Asibonisane ngale ndzaba yelitsandvo, noko-ke imibono yami ngete yavakala kuyo ngoba sewubone lokuningi kulo mhlaba, lokuningi losokuphethwe ngetandla, kepha lokunye usakufuna emalini. Ngani wena uyekela kufuna umsebenzi ngiloku ufuna abafana, abafana basabafuni labafana nawe. Kwaloku lokufanana nawe akusekho kulo mhlaba. Ngani wena usaliboni leli kusasa lempilo yakho, kepha sothembele kibo labafana. Bafana bayafana kusho nini, kepha nibuye nikhohlwe ukuthi bona labo bafanele niphindze nibabite ngetinja. Inja lithambo ledleya lithanda ayilikhohlwa, kungako nayidlalela nguwe lithambo ngayibuye encatho netinjongo temali. Kwayona leyo mali lefika empilweni yakho usuke utitshele ukuthi itele kutokunika likhambi lempumelelo, kahle kahle iyakugcamisa ukuthi kwavele wona i-gold digger, kungako sewuthanda kungena etimayini. Angifuni ukukhuluma ngale ndzaba yakho yokuthanda imali, ngathi ngiyoyibona masekuvuka labalele balela basayithanda le mali, kungako bagcine bashiye kulo mhlaba. Mina ngidawuthula kwamanje, anginawo.